Imsefliden, timseflidin n Ṛṛadyu Yamni, akked lferḥ d ameqqran, srid saki si Montréal. I d-iruḥ ufennan neɣ ameqqran afennan n ur t-issinen, d waki d Mass Dda Lmaǧid Sula. Ass-agi xdem un grand spectacle dagi, di tmeqqant, di temḍat n Montréal. Dda Lmaǧid, merḥba s yes-k, taslama-inek ɣer Kanada, ɣer Montréal, exactement. Azul fell-ak, tanemmirt tameqqrant. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣer dagi ɣer Montréal. S lferḥ i walaɣ akk aytmaten-nneɣ, wigad i iqeddcen merra ɣef tmaziɣt. Ttwaliɣ tadukli, zemreɣ ad d-iniɣ 80% Leqbayel dagi n Montréal dduklen akkit, d ayen i yi-yessefraḥen nekki. Xaṭer mačči d ayen i ttwaliɣ kan i leɛmer-iw nekki, ttwaliɣ akk i wayen i nqeddec depuis des années. Ass-agi nekki temlal tasa-w d wi turew. Et en plus, ufiɣ belli aṭas i iqeddcen s wul yeṣfan d nniya ɣef tmaziɣt. Zemreɣ ad k-iniɣ d ayen i d-ifkan ifadden, si zemreɣ ad kemmleɣ ad cnuɣ i wakka d asawen, i d akken i daɣen i zemreɣ ad d-uɣaleɣ s lferḥ d ameqqran à l'avenir. Tanemmirt-ik. D acu les impressions-inek ass-agi di spectacle-agi? Bon, d'abord, la salle akkin-ikit tesɛa vraiment azal-is, tesɛa l'histoire-ines, et en plus tecbeḥ aṭas. Akken i walaɣ daɣen-nni le public, d le public vraiment i yerwan leɛqel, i d-yusan, le public i yettḥessisen i ucennay, d le public i yettaken azal ameqqran i ucennay, d ayen i yessferḥen aṭas, aṭas. Ḍemɛeɣ nekki daɣen-nni sferḥeɣ-ken s lxedma i xedmeɣ avec les musiciens i d-wwiɣ si Lpari. Ḍemɛeɣ daɣen wigad i d-yurganizin akk tameɣra-yagi nekki, d wigad yessnen, d wigad i iqeddcen, i ixeddmen justement les hommages i yicennayen-nneɣ. Temlal tasa d wi turew. Tanemmirt. Tanemmirt. D acu ara d-tiniḍ di l'hommage-agi i d-terriḍ ass-agi? C'est un grand hommage que tu mérites. Ça fait des années. Vraiment, vraiment, c'est un grand hommage. Je m'attendais pas à ça. Ur nwiɣ ara akk ad yili wayaki. Bon, ad yili kra n 5, 10 medden, voilà, ad s-nexdem un hommage i Majid Soula. Et yerna l'hommage mazal ur yekfi ara, parce que nruḥ ar Ottawa, justement, ar Aṭas n leḥwayeǧ i d-heggan s l'hommage. Ottawa, voilà, c'est-à-dire c'est pas fini, aql-aɣ ass-agi le 25, waqila c'est vendredi i d-iteddun akka, le, d acu-t ass-agi, le vendredi, vendredi nniḍen. Voilà, voilà, mais vendredi prochain. Voilà. Ouais. Donc, nniɣ-ak-d, d ayen i yessewhamen aṭas, d ayen i d-yettaken ifadden, xaṭer walaɣ belli lɣaci ur ttun ara amennuɣ i d-wwiɣ i tmaziɣt depuis des années, des années, depuis, zemreɣ ad d-iniɣ depuis 70 ar ass-a, xedmeɣ tamussni-inu, xedmeɣ tazmert-inu, c'est grâce i Muḥemmed Harun, ad yeɛfu Rebbi fell-as, c'est grâce i Smaɛil Mejber, d Ḥas Lḥirec, akked d'autres personnalités d-mlaleɣ di teswiɛt-nni, akked Qasi Lwennas et d'autres personnalités. Donc, ass-agi ufiɣ belli ayen i xedmeɣ akken ur t-xdimeɣ ara pour rien. Nekki ayen i xedmeɣ, xedmeɣ s nniya-w, xedmeɣ pour ma propre conscience, parce que je suis convaincu belli l'injustice-agi ilaq ad tt-nerẓ, c'est une question de temps. Je suis un pacifiste, comme beaucoup de chanteurs akka am nekki i yennuɣen, parce que à la fois nebɣa tamurt-nneɣ, nebɣa tamurt-nneɣ ad tuɣal ar leɛqel-is akken qqaren, tamurt-nneɣ ad tuɣal ar gar ifassen n warraw-is, lameɛna bɣir ma yella uzzlen idammen. Donc, ass-agi nekki d ayen i yi-yessferḥen, ɣas akken tebɣu tili, nniɣ-d belli ur nebɣi ara ad uzzlen idammen, mi uzzlen idammen, aṭas i yenɛettaben, aṭas i yemmuten, aṭas i, am Kamal Amẓal, ur zmireɣ ara ad ttuɣ gma-tneɣ Kamal Amẓal, ad yeɛfu Rebbi fell-as, Zadi Farid, Kamal Amẓal netta i yemmuten d amezwaru, yenɣan d amezwaru, ur zmireɣ ara ad ttuɣ Zadi Farid, ur zmireɣ ara ad ttuɣ aṭas, yeɛni, wigad am Meɛtub Lwennas, ad yeɛfu Rebbi fell-as, mačči d yiwen i yennuɣen. D acu kan, am akken i t-id-nniɣ, zemreɣ ad d-ɛawdeɣ, Di teswiɛt-nni ad nili ahat 1500 neɣ 2000 au maximum i yettnaɣen ɣef tmaziɣt, i yettnaɣen sur le terrain. Tura atan yewweḍ-d wass, c'est des millions de gens. Kul yiwen, kul yiwen amek i yettnaɣ, kul yiwen s tmussni-ines, kul yiwen wa d tteswira, wa d ṛṛadyu, wa d la télévision, wa d asefru, wa d ccna, wa d lxedma, wa d leqraya, wa am l'association Ines, d ayen yessewhamen, ufiɣ d akken la ččurent arrac, Allah ibarek, ɣɣaren tamaziɣt, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Tura, awal-ik aneggaru i yimsefliden n ṛṛadyu-nni, akka ad k-ǧǧeɣ, mbeɛd ad testeɛfuḍ. Nekkini s yisem n ṛṛadyu-nni, s yisem-iw, Salim, ad k-iniɣ tanemmirt-ik, lferḥ akka ad tferḥeḍ. Tusiḍ-d d anebgi d afessas fell-aneɣ, ncallah ad tiliḍ daymen d afessas di ddunit. Kra, asawal atan ɣur-k, atta la caméra ɣur-k, vas-y. Ben, d'abord, d acu i zemreɣ ad d-iniɣ d aneggaru? D akken ad wen-d-iniɣ akk, ilaq ad tkemmlem lxedma yakan, ilaq ad tbeddem wa zdat wa, pourvu que ad tesɛum afus deg ufus, i wakken tamaziɣt ad tkemmel ar zdat. Xaṭer tamaziɣt, c'est vrai que elle est reconnue officiellement di tmurt-nneɣ, lameɛna mazal lxedma tameqqrant. Am win ara k-yinin acḥal aya teṭṭalabeḍ aya, tura atan nefka-yak-d, axenni ḍebber aqerruy-ik. Tura lḥukuma a wi yufan ur s-nettak ara lehna, ḥaca ma tefka-yas lḥeqq-is i tmaziɣt. Lameɛna, nekkni daɣen ur ilaq ara nefcel, ilaq ad nbedd ar ɣur-s. Tuḥwaǧ tamaziɣt, tamazɣa, tuḥwaǧ tadukli, tuḥwaǧ lxedma. Kul yiwen d acu i yezmer ad ixdem. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, ḍemɛeɣ ad nemlil di teswiɛin n lxir. Tanemmirt i la radio-agi i d-txelqem akka, parce que c'est un honneur i nekkni s Imaziɣen, ama ara nettaf di Marikan les radios n tmaziɣt, ama ara nettaf les écoles n tmaziɣt di Marikan, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-ik a Dda Lmaǧid. Merci. Tanemmirt-nwen. S waya kan ad wen-d-nniɣ qqim di lehna. Ar ass nniḍen, ad nuɣal s les galas, niɣ s les émissions-nneɣ, s direct. Qqimet yid-neɣ, qqimet toujours, c'est www.radio.org. Non, c'est www.radioyani.org. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna, ar ass nniḍen. Tanemmirt-nwen.